Hi guys, gobeithio bod chi gyd yn iawn, Rich yma efo fideo ar sut I diwnio'r ukulele. Ukulele. A mae tiwnio ukulele gallu bod bach yn anodd, ond dwi'n mynd I ddangos I chi heddiw yma ffordd hawdd o diwnio'r ukulele. Mae'n lot di gofyn. O, sut ti'n tiwnio'r ukulele? Mae'n bach yn anodd, mae'n bach yn tricky. Mae'n gallu bod bach yn tricky, herwydd mae angen clwys bach da hefyd I gwybod pa nodyn I diwnio'r llinyn. Ond dwi'n mynd I ddangos y ffordd hawdd I chi. So, dwi'n mynd I gychwyn efo hon. Mae'r ukulele, da chi'n dderbyn trwy pos, os da chi'n prynu ukulele newydd, mae o'n dod efo'r tiwnio fel hyn. So mae'r strings I gyd, mae nhw'n llac. Okay? A mae angen tynhau y strings. A dyma beth I hein fyny fyma. Sef y tuning pegs. Okay? A be mae hein yn gwneud, maen nhw'n stretcho'r strings I wneud y sŵn. I wneud y strings mwy dyn a wneud y sŵn mwy uchel. Iawn? So, os dwi wan yn ar y string top, bla, os dwi'n symud hwn I fyny, mae'r sŵn yn newid. Yeah? Efo'r ail string, mae o'n newid eto, mae'n mynd yn mwy uwch. Be mae'r trydydd string? A pedwerydd? O, mae yna fwy sŵn iddo fo ond oes, oherwydd bod ni wedi tynhau y strings. Iawn? A mae hein yn bwysig. Mae hein yn bwysig. Hein di'r pethau mwy pwysica wrth tiwnio'r ukulele, oherwydd mae angen gael nhw'n berffaith. Okay? Felly, mae yna app ar gael ar enw gitar tiwna. Wel, tiwna fel y pysgodyn. Okay? So, gitar tiwna. Ac ar hwnnw, mae yna ffordd fydrych chi diwnio'r ukulele. Mae dweud chi lle mae'r nodyn, ac os mae'r nodyn yn y pitch cywir. Iawn? Yn union fel hyn. Felly, I gael yr ukulele, sŵn iawn, da ni eisiau gwybod beth yw'r noda. Wan, G ydy'r top, a gosa at y gen, ia, G, wedyn C, E, ac A. Wan, sylwch wan I gymharu efo gitar. Mae gitar yn mynd o difyn, dum, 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 I uchel. Ond mae'r ukulele yn mynd yn uchel, I ddifyn, uchel, uchel beth. Ia, so G, C, E, A. So bach wahanol, a dyna sy'n neud yr ukulele yn mwy wahanol i'r offeryna eraill. So, da ni angen gwybod y sŵn gyntaf. A mae'r app yn mynd I helpu chi, gitar tiwna. Neu, os da chi yn chwilio am unrhyw apiau eraill, ukulele tuner, mae hynny'n rei da ar yr Apple Store neu'r Android. So, mae'n gros chi I lawrlwytho hynny hefyd, mae hynny'n mynd I helpu lot. A beth sy'n bwysig ydy, bod pan da chi'n gwrando ar y sŵn, sef yr enghraifft, la, da ni eisiau wedyn tiwnio'r ukulele i'r sŵn yna, sef yr un string. So, er enghraifft, dwi'n mynd I fynd ar un wan, dwi'n mynd I fynd, la, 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 la. O! So, dwi wedi matcho'r sŵn ar yr ukulele. Be mae'r ail string? A nawn ni trydydd wan. Na ni. A'r pedwerydd. A dylsa hwn swndio neis. Si! Ac unwaith eto. Na ni. Trydydd. Pedwerydd. So, da ni'n tiwnio nhw hefo sŵn, sy'n bwysig. So, da ni eisiau sŵn I gymharu hefo'r ukulele. A dyna sydd chi'n mynd I tiwnio eich ukulele. Wan, mae'r ukulele, fel o'n i'n dweud, yn mynd I fod yn llac. So, na, diwnio hon yn llac I gyd. Mynd I ddod fel hyn I gyd. Mae'n mynd I cymryd lot o twistio a twistio. A tra da chi'n neud hynny,
Be da chi'n gwneud wedyn ydy gafel ar y string a stretcho ma'n bach. Dim yr hyd, pidwch a tynnu fo gormod. So os da chi weld hwnna, dwi'n like ymharu, dwi'n stretcho fo chydig bach. So mae'n wedyn y stretcho strings i chi, so mae'n hawsach i diwnio wedyn. So os da chi weld bod yr ukulele ddim yn tiwnio'n iawn, stretchwch y strings, ail diwnio'ch o. Rhyn peth, ail diwnio'ch o. Wan, mae'r strings yn mynd i fynd allan o diwn ar ôl 1 munud. Dechnegol 1 munud, maen nhw'n mynd i fynd allan o diwn. A rwy'n bod y strings yn arfer i'r gres y lleoliad da chi yn. Neu bod nhw'n newis sbon, a maen nhw jyst eisiau stretcho'n bach. Ond cariwch ymlaen, tiwnio'r ukulele. Bob 5 munud, tiwnio'r ukulele. Neu diwniwch o mwy uwch na bedio. So mae'r strings wedyn yn cael amser i fynd y llai, eich fydd yn hawsach wedyn i diwnio. Iawn, so, mae'n gallu bod yn trafferthus, ond daliwch ati, jyst i gario ymlaen tiwnio'r ukulele yna. Un peth arall i ychwanegu, os oes gennych chi ddim ffôn Android neu iOS neu Apple, so unrhyw beth de, os gennych chi mynediad i'r we, fedrwch chi googlo ukulele tuner a wedyn clicio'r bob nodyn yma GCEA, neith o dangos i chi pa nodyn ydio a'r sŵn hefyd. Sy'n mynd i helpu chi diwnio'r ukulele. Paidiwch bod nhw'n rhy galad ar y tuning pegs, ar y pegiau tiwnio fyma. Mae'r strings yn gallu snapio, ond yn anamal iawn mae hynny'n digwydd ar yr ukulele. Mwy ar y gitar, a rwy'n bod hein yn strings nylon, dwi'n mynd i snapio. So diolch yn fawr iawn i chi gyd ymwylio, gobeithio, a na i weld chi yn fuan iawn efo sesiynau ukulele. So ffwrdd chi i diwnio'r ukulele. Mae'n hwyl i diwnio ukulele bod chi'n teimlo fel rhyw fatha, waw, oce, hwn di offeryn fi wan. A fedrai diwnio hwn pryd dwi isio, fedrai chwarae hi. A mae'r sŵn yn mynd i fod yn berffaith. So, tiwniwch yr ukulele.